Tuav zoo nws xov tes khawb koj na. Txhob tuav ze tas nws xov tes khawb koj na. Saib khi nyuam qhuav. Tso koj kom kuv cov poob khi na, muaj chaw khi na. Tuav xwb qwb xwb, koj tso sab hauv. Koj tsis muaj chaw khi. Muaj chaw khi kiag. Tsis muaj chaw khi na. Muaj chaw khi na. Ua li koj yog thiaj zoo kho ho. Tuav khov khov li tsis tso. Khi no mam mus rau khiab tso ho, khi ob qho ho. Muaj chaw. Tsis muaj chaw khi. Ua tuaj na ko, tuaj na ko. Mas tuab tiag tiag. Qhov no ces nplog, qhov kham thuj ces nplog tias toj xib bis bis fam vim laim pis npua nauj. Tus nplog no ces yus tias tus ub na. Kham thuj hais tus npoob no nplog ntshai. Tus npoob npam au. Ua ib txhia li tias npawg tus npoob nyob sab nraag, saib ub tus ub no tus npoob. Tus npoob no loj dhau yom, txaus ntshai loj no. Daim liab no ib lus xem taws xwb yus. Tes xa vam ces ib lus 120. Los qeeb koj thiab tus nyiam tom no. Ua li koj ces los vam khi ntawm ko taw tau. Cov kiag xwb ok. Peb mus ko taw ib xuab moos dej. Npaj no tau caij tsheb caij nyab hoom. Kom tau caij tsheb. Tus no ko no mus yuav pem lawv cov hab ib xeem tsis laib ob tus. Laib dam ob xeem. Koj sim yuav tom lawv cov hab no muag kab tsib muag plawv tom kev, koj sim nug tom no lawv tus no lawv ob xeem koj ho yog. Koj paub kuv tuaj muaj nws nqi. Lawv hais ob xeem rau kuv, kuv thiaj tus ntuj kuv yuav ib tug nploos twb tsis kim. Tso los. Tso. Siab luag. Khov dhau ne, tuaj. Tso. Pab tsis tau. Tsis tau khov na, nws muaj qhov xoob na. Yawm koj xwb niam npaum thaum mus khawb nws khawb qhov ntej yawm tshaj koj. Txoj no thiab txoj koj khi thiab ces dai txoj nruab nrab nws thiaj dai ho dai.